Tura, asentel-nneɣ aneggaru, semmaɣ-as Tamuɣli n leqdasa. Aṭas gar-awen i yellan dagi cfan d acu d-nniɣ. Nniɣ-d i wazal n sin neɣ tlata n inejmuyaɛ iɛeddan belli nekki ad ken-awiɣ deg ubrid iṭṭulmen. Meɛna tella tafat di taggara n ubrid-agi. Yerna iḍelli tameddit mmeslayeɣ-d ɣef tmezdayt am teslit n Yasuɛ yellan d isli. Ma yella d ass-agini, s ufus n lemɛawna ara ɣ-d-yefk Yillu, bɣiɣ ad d-ffɣeɣ yid-wen seg ubrid-agi s tmanegt n Yillu yennekmalen. D tagi i d taggara n ubrid-agi. Yerna umneɣ belli tamanegt n Yillu nezmer ad tt-id-nini deg yiwen n wawal, leqdasa. Yerna ɛla ḥsab n wayen ẓriɣ, awal-agi n leqdasa drus i tessexdam tmezdayt ass-agi. Yerna ar waṭas awal-agi n leqdasa amzun ulac-it di tira. Aṭas i ifehmen belli leqdasa d kra akka n leqwanen, ur ilaq ara ad txedmeḍ aya, ur ilaq ara ad txedmeḍ aya. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ nekkini ttqadareɣ leqwanen-agi, lameɛna mačči d wigi d leqdasa. Leqdasa txulef mliḥ ayagi, yerna nettat d lḥaǧa yelhan. Ttwaliɣ belli nekkni s yemdanen yellan d ideyaniyen nettrekkiz aṭas ɣef wayen n diri kter n wayen yelhan. Nekkni nettelmad s lemɣawla leḥwayeǧ ur ilaq ara ad nexdem, meɛna ur nessibɛid ara ɣer wayen yugaren ayagi. Bɣiɣ ad d-bduɣ s Lemtul 29:18. Mebla aweḥḥi, dagi yenna-d abeggen, lameɛna d aweḥḥi i iṣeḥḥan. Mebla aweḥḥi agdud iḍaɛ. Awal-agi n uweḥḥi s tɛebranit yesɛa lmeɛna n lḥaǧa ara k-d-ittunefken sɣur Yillu, am ubeggen, am uweḥḥi, mačči lmeɛna-ines d aweḥḥi i d-ittbanen, lameɛna d abeggen sɣur Yillu. Yerna nekk ttwaliɣ belli ay twafqem, iwakken ad nefhem lḥaǧa di tira, neḥwaǧ abeggen. Yezmer ad nissin lḥaǧa di leɛqel-nneɣ yerna ad tt-nelmed, lameɛna aṭebbeq-ines yuḥwaǧ abeggen udmawan sɣur Yillu. Yerna greɣ tamawt belli ayagi iṣeḥḥa, anda ma yella ulac abeggen, agdud yettḍiɛi. Lḥaǧa ara yesɛun tazrirt ɣef tudert-nneɣ d aweḥḥi. Yezmer ad neɛreḍ ad netbeɛ kra n leqwanen, lameɛna mbeɛd kra n lweqt ad neɛyu, dɣa ad ten-nḍegger, u ad s-nini ihi ad xedmeɣ ṛṛay uqerru-w. Ar ɣur-i amedya yakk ifazen ɣef wayagi i yessexdem Bulus s yiman-is d amedya n unaddal. Yenna-d, nutni ttazzalen ɣef warraz-nni ara sen-d-fken i yellan d taɛeṣṣabt irekkun. Lameɛna nesɛa taɛeṣṣabt ur nrekku ara. Ma txemmemeḍ f inaddalen, ad twaliḍ leḥwayeǧ i xeddmen, ɣer wamek i ttderriben iman-nsen, ɣer tugrint i xeddmen akked leɛtab-nsen, ɣef lweqt-nsen, d wayen nniḍen, yerna qessiḥit ula ɣer yiman-nsen. Yerna d Bulus i d-yennan belli smermideɣ lǧetta-inu, yerna qessiḥeɣ ɣur-s, axaṭer sɛiɣ aweḥḥi. Inaddalen-agi xeddmen ayagi axaṭer ttwalin, akkin di lebɛid, taɛeṣṣabt-nni-nsen. Yerna nutni xeddmen kullec i wakken ad d-rebḥen arrazen-nsen. D ayagi i nuḥwaǧ nekni. D taɛeṣṣabt ara ɣ-yilin d aweḥḥi. Yerna umneɣ belli aweḥḥi i nuḥwaǧ d leqdasa. Bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ taṣebḥit-agi ɣef leqdasa, ɣas akken ttwaliɣ iman-iw belli ur wwiḍeɣ ara ad d-mmeslayeɣ fell-as. Lameɛna ad xedmeɣ ayen mi zemreɣ, yerna ad ttekleɣ ɣef Yillu, ad yessexdem ayagi akken yebɣa netta. Deg Ifasusiyen ixef wis 5, yemmeslay-d Bulus ɣef wassaɣ yellan gar tmezdayt akked Lmasiḥ, icebba-tt ɣer wassaɣ yellan di zzwaǧ. Yerna, teẓram, ur cfiɣ ara melmi i d-mmeslayeɣ ɣef wayagi, waqila iḍelli tameddit, nniɣ-d belli Illu ibeggen-iyi-d belli ul n Yasuɛ atan ɣer tmezdayt tislit-is. Yerna ma yeddukel wul-nneɣ akked wul-ines netta, nezmer ad nelḥu lwaḥid. Yasuɛ yesɛa lḥir ɣer wid iḍaɛen. Yebɣa ad yaweḍ ɣer wid ur nettwasellek ara, yerna d ayagi i nxeddem nekni. Iswi-nneɣ d akken ad naweḍ ɣer wid iḍaɛen merra, yerna ad ten-nesselmed Nekni nesɛa aweḥḥi-agi, yerna zemreɣ ad d-iniɣ belli nenǧeḥ deg-s. Newweḍ, ma ulac akya, ɣer 140 leǧnas. Tadwilt-iw di la radio, ma ulac akya, tettɛedday-d s 12 n tutlayin deg waṭas n tmura, ladɣa s tutlayin-nni i ttmeslayen yemdanen aṭas. Lameɛna nekni nenǧeḥ axaṭer nesɛa aweḥḥi. Mačči axaṭer yessexdem-aɣ yiwen, axaṭer nesɛa aweḥḥi. Meɛna tamuɣli-inu tura tettwakkes-iyi. Umneɣ wagi d lebɣi n Yillu weḥd-s. Mazal-iyi ddmeɣ leqsed iwakken ad awḍeɣ ɣer wid iḍaɛen u ad ten-slemdeɣ tira. Lameɛna tamuɣli-inu tura trekkez ɣef teslit n Lmasiḥ, yeɛni tamezdayt. Umneɣ s yiwen n lmeɛna akka belli nekkini ssawḍeɣ-d ɣer yiwet n tenqiḍt anda i mwafaqeɣ s lekmal akked wul n Yasuɛ. Axaṭer umneɣ belli ul n Yasuɛ atan akked teslit-ines. Bɣiɣ tura ad d-ɣreɣ yiwen n uḍris d amecṭuḥ deg Ifasusiyen 5. Si 25 d asawen. Ay irgazen, yal yiwen ad iḥemmel tameṭṭut-is akken iḥemmel Lmasiḥ tamezdayt, yerna yefka iman-is fell-as, iwakken ad tt-isseqdes yerna ad tt-issizdeg s tarda ara tt-issired deg waman, deg wawal, iwakken ad iqeddem i yiman-is tamezdayt-agi tesɛa ccan, mebla ccwami, mebla akmac neɣ ayen nniḍen yecban aya, iwakken ad tili d timqeddest, mebla llum. Ihi dagi, ad nwali ɣef wacu i iṛekkez leqdic merra n Yasuɛ, d akken ad iqeddem i yiman-is tamezdayt am teslit. Yessexdem sin imeslayen, tesɛa ccan, d timqeddest. Ǧǧet-iyi ad d-mmeslayeɣ di tazwara ɣef wawal-agi n ccan. Bɣiɣ ad nruḥ ɣer tektabt n umezruy tis snat, ixef wis 7. Taṣeddart tamezwarut d tis snat. Amezruy wis sin, ixef 7, taṣeddart tamezwarut d tis snat. Tura bɣiɣ ad awen-d-sfehmeɣ imi nekkini ɛeddaɣ yakan d afelsuf. Awal-agi-ni n ccan yesɛa lmeɛna mexṣuṣen ɣur-i. Bɣiɣ ad awen-t-id-sfehmeɣ mi ara awen-d-iniɣ lmeɛna i yesɛa di teɣriqit. Bdiɣ qqareɣ taɣriqit mi sɛiɣ 10 n yiseggasen di leɛmer-iw, mačči axaṭer xtareɣ-tt, lameɛna di lweqt-nni ilaq ad tt-teɣreḍ. Ɣriɣ-tt almi wwḍeɣ 25 iseggasen. Llant kra n leḥwayeǧ ur ssineɣ ara di teɣriqit, lameɛna llant tid ssneɣ. Yerna, mi lliɣ d afelsuf, leqraya-inu tella trekkez ɣef tfelsuft n Aflaṭun. Ḥemmleɣ sin ifelsufen, Suqraṭ d Aflaṭun. Yerna zemreɣ ad wen-d-iniɣ belli ɣriɣ merra ayen i yura Aflaṭun s teɣriqit. Yiwen gar wawalen-ines igejdanen d awal iwumi qqaren s teɣriqit doxa, i d-ittwasuqlen di Lɛehd Ajdid tamannagt. Yerna awal-agi doxologie d lḥaǧa i s-ittaken tamannagt i Yillu. Dɣa mi akken i ɣriɣ Lɛehd Ajdid s teɣriqit, ufiɣ-d aɣbel d ameqqran. Axaṭer doxa yella d awal agejdan di tfelsuft n Aflaṭun. Yemmeslay-d ɣef sin n yimeslayen, epistema, yeɛni tamusni n leɛqel, akked doxa. Tafelsuft-ines tebna ɣef epistema, yerna d lḥaǧa-agi kan iɣef nezmer ad nettkel. Ma d doxa, d ayen imi tettḥulfuḍ s tnilwin-inek, ur ilaq ara ad tettekleḍ fell-as. Ar ɣur-i doxa, lmeɛna-ines, d ayen yakk umi nettḥulfu. Sakin wwḍeɣ-d ɣer Lɛehd Ajdid, dɣa ufiɣ-d belli yettwasexdem wawal-agi doxa s lmeɛna yemxalafen mliḥ, dɣa qqimeɣ gar-i d yiman-iw iwakken ad d-afeɣ ansi d-yekka lxilaf-agi yellan. Yerna zemreɣ ad ken-ɛiwneɣ ad tfehmem lmeɛna-ines. Ssebba, axaṭer awal-agi n tmannayt, kavod s tɛebranit, doxa s teɣriqit, lmeɛna-ines, d tazrirt i yesɛa Yillu ɣef iḥulfan n lǧettat-nneɣ. D wagi d assaɣ gar-asen. Tamannagt d lḥaǧa ara yizriren ɣef iḥulfan-nneɣ, nezmer ad s-nḥulfu, nezmer ad tt-nwali, yerna bɣiɣ ad d-nɣer aḥric-agi n tektabt n umezruy wis sin axaṭer d amedya ifazen. Tagi d taẓallit-nni n Sliman mi akken ifuk uxxam iqedsen s lebni. Mi yekfa Sliman taẓallit, tṣubb-d tmes seg igenni, tečča asfel-nni yerɣan akked iseflawen nniḍen. Imiren lɛaḍima n Umeɣlal teččur-d axxam. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli anda mi ara tafem leqdasa ad tafem times. Leqdasa tettemcabi ɣer tmes. Sakin yenna-d lmuqeddmin ur zmiren ad kecmen s axxam n Umeɣlal, axaṭer lɛaḍima n Umeɣlal teččur-d axxam n Umeɣlal. Deg wakken i teǧhed tidet n Yillu, yiwen ur yezmir ad ibedd neɣ ad yekcem. Ad ken-id-steqsiɣ mebla ma trefdem-d ifassen, acḥal gar-awen i tennul tmanegt n Yillu? S yiwen n lmeɛna akka ad s-tḥulfuḍ i Yillu, meɛna ur tezmireḍ ad t-id-tweṣfeḍ. D tagi i d tamanegt-is. Yenna-d, tamezdayt ad tili tesɛa ccan. Ayagi lmeɛna-s d akken ad teččar d tamanegt n Yillu. Ur tettili ara d tadukli n ddyana, lameɛna d tadukli yeddren. Ad tili teččur d tiltin n Yillu i nezmer ad nwali yerna nezmer ad nḥulfu. Ayagi yessefraḥ. Teẓram? Ma ur tesɛim ara tamuɣli, tzemreḍ ad tiliḍ d amasiḥi yelhan, ad tettqadareḍ leqwanen, ad tettruḥuḍ ɣer tmezdayt, ad tettakeḍ leɛcur, meɛna ur tettḥemmiseḍ ara ar wayagi. Aṭas i yetthuzzun iqerra, axaṭer wufqen-iyi. Ayen ara ixedmen lxilaf, d tamuɣli. Dɣa imiren ad tetḥemmseḍ. Nekk tḥemmseɣ. Sɛiɣ 82 n yiseggasen di leɛmer-iw, yerna werǧin tḥemmseɣ am tura. Tudert-iw simmal tseɛɛu lmeɛna. Tikwal qqareɣ-as irut mi ara nili deg walbeɛḍ n teswiɛin, xerṣum ur tezmireḍ ad tcektiḍ belli tudert-nneɣ ur tesɛi ara lmeɛna. Ur bɣiɣ ara tudert am tagi. Bɣiɣ tiltin akked uḥerrek n Yillu di leqdic-inu, deg wassaɣen-inu, akked di tmezdayt. Tewwi-d dakken tamezdayt ad teččar d tamanegt, yerna ad tili teččur d tiltin n Yillu i nezmer ad nḥulfu, alamma imdanen ur ttizmiren ara ad bedden. Ddreɣ-d tiswiɛin-agi. Ur ẓriɣ ara ayɣer i ḥemmleɣ ad d-ɛawdeɣ imeslayen n lɣaci. Ur ẓriɣ ara ma yella tessnem tafyirt-nni i d-yenna John Bunyan. Win yewwḍen ɣer lqaɛa ur yettagad ara aɣelluy, win yellan i ukessar ur yettzuxxu ara. Ma d win yettanzen daymen ad yesɛu Illu d lewhi-ines. Teẓram, ad d-mmeslayeɣ i kra n lweqt ɣef wayen yeɛnan lɛibada. Sneqdeɣ-ten di sin, ama d Lɛehd Aqdim neɣ d Lɛehd Ajdid, ufiɣ-d belli awal-agi n lɛibada daymen tteqsaden-d s-yes amek ara yili waddud n lǧetta. Ad d-bduɣ seg uqerru d akessar. Aṣubbu n uqerru. Mi d-yusa Musa ad sen-yini i imeqqranen n wat Isṛayil belli Illu ad ten-id-isellek, yura belli ṣubben iqerra-nsen dɣa ɛebden. Sakin ad d-naweḍ ɣer tama n ufella n lǧetta, ad teknuḍ akkagi. Yerna ɣer icerqiyen ayen i d-ittbegginen belli testeɛṛfeḍ s yiwen d mi ara teknuḍ zdat-s. Sakin llan ifassen. Aṭas n wadduden n ifassen i yellan. Mi ara ttwarefden d asawen ɣer Yillu. Ayagi d asteɛṛef s temɣer-ines. Sakin yella daɣen uḍlaq n ifassen. Lmeɛna-s d akken ad teṭṭfeḍ lḥaǧa sɣur Yillu. Sakin zemreɣ ad sen-xedmeɣ akkagi. Terram ddehn-nwen belli tteswira yakk mucaɛen ɣef tẓallit, d tin i yersem Albert Durand n ifassen yettẓallan. Ur irekkez ara ɣef uqemmuc neɣ ɣef icenfiren, meɛna irekkez ɣef ifassen. Anda mi ara tafem tteswira n ifassen xedmen akkagi, lmeɛna-ines qesden taẓallit. Tura nṣubb kra d akessar. Tzemreḍ ad tesseknuḍ aḥric n ufella n lǧetta-inek merra. Sakin, llan lewqat ideg ara teknuḍ ɣer lqaɛa, ad teqqimeḍ ɣef tgecrar-inek. Mi yekfa lǧameɛ iqedsen, Sliman ixdem snat leḥwayeǧ: ikna ɣef tgecrar, yerna yerfed ifassen-is. Tagi d lɛibada. Ad d-naweḍ ɣer iḍarren. Aṭas n leḥwayeǧ i nezmer ad nexdem s iḍarren-nneɣ. Iḍarren-ik sɛan aḥric meqqren di lɛibada, lameɛna tura nekki meqqreɣ, ur zmireɣ ad xedmeɣ s iḍarren-iw ayen i yi-yehwan. Lameɛna asmi ǧehden, ssexdameɣ-ten di lɛibada. Sakin di taggara, mačči d tigi kan i yellan, lameɛna dagi ara neḥbes. Awal i ssexdamen s tutlayt n tɛebranit i lɛibada d icṭuḥkavut. Lmeɛna-s d akken ad tḍelqeḍ s wudem-inek ɣer lqaɛa. Ɣef wayagi i d-mmektaɣ John Bunyan, axaṭer ma tawḍeḍ ɣer lqaɛa ur tettkemmileḍ aṣubbu. Ad tizmireḍ kan ad d-tekkreḍ. Ihi, d wagi akk i d lmeɛna amezwaru n wawal-nni n tɛebranit i d-iqesden lɛibada. Icṭakavut. Ay anda ma nruḥ nekk akked Rut ad neqdec, yerna yedda-d ula d anejmuɛ-agi. Uqbel ma yella ad d-beddeɣ zdat n lɣaci, nesɛedday kra n lweqt nḍelleq udmawen-nneɣ ɣer lqaɛa. Nxeddem ayagi iḍelli-nni uqbel anejmuɛ. Neqqar-as: "Aql-aɣ dagi a Sidi, ur nezmir ad d-nefk acemma ala ayen i ɣ-d-tefkiḍ, ur nesɛi lǧehd wala tazmert. Ad neḍleq ɣer lqaɛa, yernu ur nettekkar ara alamma nessefhem-ak-d a Sidi belli nekni ncudd s lekmal ɣur-k." D tagi d lɛibada ɛla ḥsab n tira. Mačči ɛla ḥsab n tmezdayt. Tessnem ccna-nni yettwassnen i d-iqqaren: "Ad nsali tazmert n yisem n Yasuɛ, lmalayek merra ad knun zdat-s." D acu xeddmen? Ttɛebbiden. Ma d iɛeggalen n tmezdayt yettwaqadaren ad cnun ccna-agi s lḥir, lameɛna nutni werǧin ad knun. Ayagi d lmuluk ara t-ixedmen. Mačči d nekni s iɛeggalen n tmezdayt yettwaqadaren. Lɛibada d tiririt i leqdasa n Yillu, d tiririt i tiltin n Yillu. Deg waṭas n tmezdayin deg wass n lḥedd ṣṣbeḥ, di lawan-nni n leḥmadi ulac maḍi lɛibada. D lawan kan n ccnawi yelhan. Imdanen ad d-asen s anejmuɛ-nni, ad kkren, ad qqimen, ad kkren, ad qqimen, sakin ad kkren, dɣa ad ruḥen s axxam. Yerna mebla ma ɛebden, axaṭer ur ẓrin ara d acu-tt lɛibada. Ttwaliɣ s tidet belli ma yella ur d-terriḍ ara s lexbar s leqdasa n Yillu, ur tettizmireḍ ara ad tesɛuḍ lḥir ɣer lɛibada. Ad nruḥ ɣer Iɛebṛaniyen ixef 12. Taṣeddart 10. Aḥric-agi yettmeslay-d ɣef imawlan d ibabaten. Amyaru n tebṛat n Iɛebṛaniyen yenna-d imawlan-nneɣ ɛuqben-aɣ i kra n lweqt kan, akken i walan yelha. Lameɛna Illu yettɛaqab-aɣ, yettɛaqab-aɣ di nnfeɛ-nneɣ i wakken ad nettekki di leqdasa-s. Ihi mmekti-d, mi ara k-ittɛaqab Yillu, ma yella tqebleḍ, ayagi ad k-yerr tzemreḍ i wakken ad tettekkiḍ di leqdasa n Yillu. Kra n imasiḥiyen sɛan addud-agi, Illu ur yuḥwaǧ ara iɛaqeb. Ur yuḥwaǧ ara Yillu ad k-iɛaqeb ma tettekkiḍ di leqdasa-s. Ma yella ur tettekkiḍ ara, ihi netta ad yettkemmil ad k-ittɛaqab. Bɣiɣ ad awen-d-beggneɣ belli mačči d leqdasa-nneɣ, mačči d aqader n leqwanen, lameɛna nekni di leqdasa n Yillu ara nettekki. Ar ɣur-i, d tagi i d tamannagt, i d tamuɣli. D tamuɣli n leqdasa n Yillu. Awal-agi imqeddes d awal awḥid i izemren ad yettwaṭebbeq tlata n tikkal ɣef Yillu. Yettbeggin-d belli leqdasa d Illu kan i tt-isɛan. Nekni nezmer, ṣṣifat nniḍen n Yillu am leḥmala, taɣdemt, lekyasa akked ṣṣber, yerna nezmer ad nwali ṣṣifat-agi di timmad n umdan. Nettwali imdanen i yellan d ukyisen, d uɣdimen, d iṣebriyen neɣ d wid iḥemmlen. Lameɛna awal-agi n leqdasa ɣer Yillu kan i yesɛa lmeɛna. Ur yesɛi ara lmeɛna alamma tessneḍ Illu. Am wakken i wen-d-nniɣ, llan sin n yeḍrisen, yiwen di Lɛehd Aqdim, wayeḍ deg Ujdid, anda awal-agi d imqeddes yettwaṭebbeq tlata n tikkal ɣef Yillu. Ad nruḥ qbel ɣer Icɛaya ixef 6, setta n tseddarin timezwura. Deg useggas ideg yemmut ugellid Ɛuzya, walaɣ Sidi. Di laṣel, Sidi ittbeggin-d timmad n Yillu, mačči d isem kan. S tɛebranit, d Yahweh. Ihi, mi ara d-nettmeslay ɣef Ssid, ur d-neqsid ara kan yiwen i yeṭṭfen akka amkan ɛlayen, lameɛna neqsed-d timmad n Yillu awḥid s yisem-is. Ur ẓriɣ ara, di tidet, ma yella Yahweh ara d-ittwanṭaq wawal-agi, lameɛna ǧǧet-iyi kan ad t-sxedmeɣ akkagi. Walaɣ Yahweh yeqqim ɣef ukersi ɛlayen aṭas. Ijufar-is ččuren lberǧ. Isarafiyen bedden nnig-s. Awal-agi saraf icudd srid ar wawal n tmes. Sirafay s tɛebranit d times. Ihi anda mi ara tafem leqdasa, ad tafem times. Ihi wigi d imexluqen n tmes. Yal yiwen yesɛa setta n wafriwen, sin i wakken ad ttɣummun yis-sen udmawen-nsen, sin i wakken ad ttɣummun yis-sen iḍarren-nsen, sin i wakken ad ttafgen yis-sen. Kul tayuga d acu txeddem. Sin tteffaren udmawen-nsen, tagi d lɛibada. Sin nniḍen tteffaren yis-sen iḍarren-nsen, tagi d lɛibada daɣen. Ma d sin nniḍen ttafgen yis-sen, wagi d leqdic. Ihi deg yigenwan, yella urekkez sin imuren ɣef lɛibada kter n leqdic. Nekk umneɣ belli akka i ilaq ad yili ula dagi. Lḥaǧa i d-ufiɣ ɣef isarafiyen-agi, d akken werǧin i uɣalen d imdukal n Yillu. Nutni s leqder daymen tteffaren udmawen-nsen d iḍarren-nsen. Llan imasiḥiyen i iḥesben Yasuɛ amzun d ameddakel-nsen, nekk ttwaliɣ ayagi ur ilaq ara. Ɣas akken d tidet, d gma-tneɣ i yella, yerna d ameddakel-nneɣ, yerna iqerreb ɣur-neɣ, lameɛna daymen ilaq ad t-nettqadar yerna ad t-netthabi. Akka xeddmen isarafiyen. Wa yeqqar i wa, yeɛni isarafiyen-nni gar-asen, d imqeddes, d imqeddes, d imqeddes Umeɣlal bab n tzemmar. Ddunit merra teččur d lɛaḍima-s. Ihi akkagi i ttberriḥen. Leqdasa n Yillu teččur d lhiba akked tmanegt, daymi ur ḥebbsen ara aberreḥ. Imnaṛen n tewwura nhezzen si ṣṣut-nni yettberriḥen, dɣa yeččur lberǧ d abu. Nniɣ: "A tawaɣit-iw, fniɣ, neɣ ḍaɛeɣ, negreɣ. Axaṭer nekk d argaz iwumi yenǧes yimi, zedɣeɣ gar wegdud iwumi yenǧes yimi. Yerna walant wallen-iw agellid, Ameɣlal, bab n tzemmar." Ihi, am wakken fehmeɣ uqbel ayagi yakan, Icɛaya yella d nnbi. Yerna icar-d di leḥkem n Ɛuzya. Tadyant-agi teḍra-d deg useggas-nni ideg yemmut Ɛuzya. Ihi, am wakken fehmeɣ, uqbel tadyant-agi yakan, Icɛaya yella d nnbi. Meɛna am wakken i iwala leqdasa n Yillu, iberreḥ: "Nekk fniɣ. Nekk d argaz iwumi yenǧes yimi, zedɣeɣ gar wegdud iwumi yenǧes yimi." I tikkelt tamezwarut i ruḥeɣ ɣer unejmuɛ n les pentecôtistes, ruḥeɣ i wakken ad d-waliɣ d acu i iḍerrun, axaṭer inced-iyi-d yiwen. Win i yellan iferreq-d tira, yella d win yessenharen aṭaksi, ur yelli ara d win yeɣran i Cambridge am nekk. Yeɣra-d aḍris-agi, mi d-yewweḍ ɣer imeslayen-agi: "Argaz iwumi yenǧes yimi, zedɣeɣ gar wegdud iwumi yenǧes yimi." Nniɣ-as deg yiman-iw: "Ayagi yettmeslay-d ɣef liḥala-w s wudem ibanen mliḥ. Lliɣ di lɛesker n Briṭanya, yerna yezmer lḥal d lɛesker-agi i d agdud amezwaru iwumi yenǧes yimi. Ula d nekki lliɣ neǧseɣ am wiyaḍ. Mačči ass-nni ttwaselkeɣ, ǧǧet-iyi ad wen-d-iniɣ acu i yeḍran. Ɣas ayagi ur yesɛi ara assaɣ d usentel-nneɣ." Mi yebda umeksa-nni yesselmad-d, yerna am wakken teẓram lliɣ d win i yessenqaden 7 n yiseggasen di Cambridge. Mi d-yettmeslay, Nniɣ i yiman-iw, amdan-agi yefhem yerna yeẓra ɣef wacu i d-yettmeslay, nekk ur ẓriɣ, ur fhimeɣ. Ameksa-nni d acu i yexdem? Yebda-d s uḍris-agi n Icɛaya, yekfa s teqsiṭ-nni n Dawed akked Cawul. Ur fhimeɣ ara amek i yuɣal seg uḍris-agi ar teqsiṭ-nni. Netta yella yebɣa kan ad d-ibeggen belli agellid Cawul yella ɛlay kter n ugdud. Yerna netta ixuyel-d am wakken yella-d umeslay gar Dawed d ugellid Cawul. Yerna netta i wakken ad ittekki ɣef tidet-agi belli agellid Cawul ɛlay, yella yiwen ukersi deffir-s ineggez fell-as. Dɣa yella yettmeslay-d deg ubdil n Cawul, yettmuqul-d ɣer lqaɛa amzun yettmeslay-d i Dawed. Dɣa am wakken i yella yettmeslay-d, yerreẓ ukersi-nni ɣef yuli, yeɣli-d ɣer lqaɛa, yerna ixdem-d ṣṣut d ameqqran. Yerna ad wen-d-iniɣ akkagi i tḍerru d win ara d-iheggin lḥaǧa i wakken ad issewhem win yeɣran di Cambridge. Dɣa nniɣ deg yiman-iw, ɣas akka, ẓriɣ belli yesɛa lḥeqq deg wayen akka i d-yeqqar, yerna netta yessen-it, nekkini ur t-ssineɣ ara. Sakin di taggara n unejmuɛ, yerna imi nekk d tikkelt tamezwarut i ruḥeɣ ɣer din, ayen merra i llan xeddmen-t deg unejmuɛ-nni yella d ajdid ɣur-i. Dɣa di taggara yenna-d win yebɣan ayagi, yerna ur fhimeɣ acu d-yeqsed s wayagi, ihi rfed ifassen-ik d asawen, dɣa nekkini lliɣ setḥaɣ axaṭer werǧin i yi-d-issuter yiwen ad refdeɣ ifassen-iw. Dɣa di lawan-nni yers-d lḥess d ameqqran, ulac lmusiqa, ulac acemma. Dɣa di lawan-nni amzun akken snat n tuɣac i yellan ttmeslayent-iyi-d. Dɣa yiwet tenna-yi-d ma yella terfdeḍ ifassen-ik di tlemmast n tlemẓiyin-agi merra, yerna kečč s llebsa n lɛesker i telliḍ, ad d-tbaneḍ d ungif. Ma d taɣect-nni nniḍen tenna-yi-d ɣer umeẓẓuɣ nniḍen ma ayagi yelha, acuɣer ihi ur t-id-tettaṭṭafeḍ ara? Lliɣ ur zmireɣ ad ḥerkeɣ, yerna lḥess-nni i d-yellan iɣef i wen-d-mmeslayeɣ yeqqim 2 dqayeq. Sakin iḍer-d lberhan. Ur yukiɣ almi walaɣ afus-iw ayeffus yettali d asawen weḥd-s.